eksotisnya masih berasal dari Papua dengan nama Jaka. Di manakah dia berada, kita panggil. Ini dia burung julang Papua yang bernama Jaka. Permisi, selamat siang. Sini dulu Jaka, mana Jakanya ya? Sini Jaka. Betul. Usianya Jaka berapa tahun? Siapa di sini? Tahun lahirnya bareng sama Jaka ya. Perkenalkan, Jaka ini adalah burung julang Papua berjenis kelamin jantan dari kepala hingga leher, warnanya kuning kemas ya, laki-laki ya. Sedangkan kalau untuk yang betina seluruhnya warnanya hitam terkecuali ekornya. Jadi jantan betina itu ekornya sama-sama warna elang ya. Burung yang memiliki paruh yang panjang itu disebutnya burung julang. Makanan